majka kad se rodi mali Bosanac. Okrene ga, kaže, prema Sloveniji, kaže, sine, tamo je kruh. A šta se dešava kad se Slovenka pojavi sa malim Slovencom na rukama? Ona ga okrene dole prema Bosni i kaže, sine, tamo je tata. Ja zove Mošan koje tijelo. Jeste nekorektan, ali smiješan njegov tako. Imam poslije ja ciganski, ne znam, to različan, da ispričam. Jako je rasistički. Možeš imati moje tijelo, ali dušu ne, dame i gospodo. Naš jedini sentiš panačna si Pakovcu. Gdje sam rođen? Mjeseci rodina. Bog je u nas. Domaća životinja. Škrta zemlja. Niko da ne brani. Da preživiš. Moraš raditi. Šljaka osam, ja u tuđoj zemlji. Sanjao sam porušeni. Svakog dajka da bi došao doma. Gledao sam kako raste kodan. Mislio sam sreću kuda tvorce. Sredio sam stvar sa njenim ocem. Prenesam je ruku što praga. Mislio sam će moja draga. Rekla mi je pravo veče. Rekla mi je sve. Ača, ača, ača. Signore e signori, che grande attore della chitarra, che businessman, che patriota. Uno grande applauso a Tony Limassoli, uno grande applauso, prego, prego. Je dugo da sam una snije bilo gradnice, skoro sam za večer. Kad ti sjedi sam razvod Bog je autobuse Pati vječno Jedan zavisi sve I šaptaj ti si čovjek vreda Ali život, a život to je vreda Rekla mi je ono veče Rekla mi je sve Oča, oča, oča Yes,
Hvala puno ljudi. A sad jedna tematika